Vasina raiva ne'ebé apoiu husi governu Indonézia ho kuantidade 2000 to'o ona iha armazén INFPM. Diretór Aprovizionamentu Institutu Nasionál Farmásia Produtu Medikamentu, Sérgio da Costa Belo, informa, vasina vírus raiva ho kuantidade 2000 ne'ebé oferese husi governu Indonézia, daudaun ne'e to'o ona iha armazén INFPM. Tuir Sérgio da Costa, vasina vírus raiva ne'ebé oferese husi governu Indonézia ne'e bazeia ba karta pedidu emerjénsia husi Timor-Leste relasiona ho kazu vírus raiva ne'ebé kontinua sa'e maka'as iha territóriu Timor-Leste, liuliu iha munisípiu Ermera, Bobonaro, Covalima, Liquiçá, Suai no Rewa. Ita husu fali pedidu ba iha Indonézia liuhusi Sua Exelénsia nia ministra, ho iha momentu ne'e mak interinu ba iha vise dois. Entaun ita konsege duni hetan responde ne'ebé mak lais husi ita-nia nasaun viziñu. I sira hatete katak dehan ida-ne'e hanesan emerjénsia, entaun sira ajuda mós ho emerjénsia. Tanba ne'e mak ita husu hanesan ohin, aban sira responde kedas, ai-moruk ne'e tula mai husi Kupang. Depois ita-nia kolega sira husi ne'e mak bá konsege bá foti iha Kupang ne'ebá mak lori mai. Diretór INFPM ne'e mós informa, apoiu vasina vírus raiva husi Indonézia ne'e, INFPM sei distribui ba fasilidade saúde sira ne'ebé risku ba moras raiva. Agora daudaun 2000 iha para bele responde hela. Sambil hein ita-nia order ne'ebé mak agora ita halo ba iha UNDP ho UNICEF ho WHO ne'e. Kuandu mai tan fila fali ne'e ita-nia stok. Aleinde hetan apoiu vasina husi nasaun viziñu Indonézia, Timor-Leste mós sei hetan apoiu vasina vírus raiva husi Organizasaun Mundiál Saúde hamutuk 10000, nune'e mós sei kontinua halo order ba UNDP no UNICEF, ho totál vasina hamutuk 14000 ne'ebé sei to'o iha fulan oin. Denis de Melo, Tetônia Neto, GMN.